la vie dans sa majesté. On la ressent toujours dans le désert, parce qu'elle est si difficile à garder et si dure, elle est toujours comme un cadeau, un trésor, une surprise. Car le désert est toujours surprenant, même si on le connaît depuis des années. Parfois, alors que l'on croit le voir dans toute sa rigidité et sa vacuité, il se réveille de son rêve, exhale son souffle et une herbe tendre, vert pâle, se dresse soudain là où hier encore il n'y avait que du sable et des cailloux éclatés. Il exhale à nouveau un souffle et une volée de petits oiseaux volent dans les airs. D'où viennent-ils? Où vont-ils? Avec un corps élancé, de longues ailes, vert émeraude ou bien un essaim de sauterelles s'élève au-dessus de la terre avec précipitation et empressement, gris, sinistre et sans fin, comme une horde de guerriers affamés. La vie dans sa majesté, majesté de la rareté, toujours surprenante. C'est là tout le parfum sans nom de l'Arabie, des déserts de sable comme celui-ci et des nombreux autres paysages changeants. Parfois, c'est un sol de lave, noir et déchiqueté, parfois des dunes sans fin, parfois un wadi, entre des collines rocheuses, couvert de buissons d'épines d'où un lièvre effrayé saute en travers de votre chemin, parfois du sable meuble avec des traces de gazelle et quelques pierres noircies par le feu, sur lequel des voyageurs oubliés depuis longtemps faisaient cuire leur nourriture en des jours oubliés. Parfois, un village sous des palmiers, et les roues en bois au-dessus des puits font de la musique et chantent pour vous sans s'arrêter. Parfois un puits au milieu d'une vallée désertique, avec des bergers bédouins s'affairant autour de lui pour abreuver leurs moutons et leurs chameaux assoiffés. Ils chantent en chœur pendant que l'eau est aspirée dans de grands seaux en cuir et versée avec précipitation dans des auges aussi en cuir pour le plus grand plaisir des animaux excités. Mais il y a aussi la solitude dans les steppes écrasées par un soleil sans pitié, des plaques d'herbes dures et jaunes et des buissons feuillus qui rampent sur le sol avec leurs branches sinueuses offrent un pâturage bienvenu à vos dromadaires. Un acacia solitaire étend largement ses branches contre le ciel bleu acier. D'entre les monticules de terre et les pierres, les yeux papillonnant de droite à gauche, puis disparaissant comme un fantôme, apparaît un lézard à la peau dorée qui, dit-on, ne boit jamais d'eau. Dans un creux se dressent des tentes noires en poils de chèvre. Un troupeau de chameaux est reconduit chez lui dans l'après-midi. Les bergers montent de jeunes chameaux au dos nu. Et lorsqu'ils appellent leurs animaux, le silence de la terre aspire leur voix et les avale sans écho. Parfois, vous voyez des ombres scintillantes loin à l'horizon. S'agit-il de nuages? Ils flottent bas, changent fréquemment de couleur et de position, ressemblant tantôt à des montagnes gris-brun, mais dans l'air un peu au-dessus de l'horizon, tantôt, à la vue de tous, à des bosquets ombragés de pins, mais suspendus dans l'air. Et lorsqu'ils descendent plus bas et se transforment en lacs et en rivières qui reflètent en frémissant les montagnes et les arbres dans leurs eaux accueillantes, vous les reconnaissez soudain pour ce qu'ils sont. Charme des djinns, le mirage qui a si souvent conduit les voyageurs à de faux espoirs et donc à la perdition. Et votre main se dirige involontairement vers la gourde qui se trouve sur votre selle. Et il y a des nuits pleines d'autres dangers, quand les tribus sont en agitation guerrière et que le voyageur n'allume pas de feu en campant pour ne pas être vu de loin, et reste éveillé pendant de longues heures, son fusil entre les genoux. Et ces jours de paix, quand après une longue errance solitaire vous rencontrez une caravane et écoutez le soir autour du feu de camp les conversations des hommes graves et brûlés par le soleil. Ils parlent des grandes choses simples de la vie et de la mort, de la faim et de la satiété, de l'orgueil, de l'amour et de la haine, de la convoitise de la chair et de son apaisement, des guerres, des palmeraies du lointain village natal. Vous n'entendez jamais de bavardage inutile, car on ne peut pas bavarder dans le désert. Et vous ressentez l'appel de la vie dans les jours de soif, quand la langue colle au palais comme un morceau de bois sec et que l'horizon n'envoie aucune délivrance, mais offre à la place un vent de samoum enflammé et du sable tourbillonnant. D'autres jours encore, lorsque vous êtes invité dans des tentes bédouines et que les hommes vous apportent des bols pleins de lait, le lait des grasses chamelles au début du printemps, quand, après de fortes pluies, les steppes et les dunes sont vertes comme un jardin et les mamelles des animaux lourdes et rondes. D'un coin de la tente, vous pouvez entendre les femmes rire tandis qu'elles font cuire un mouton en votre honneur sur un feu ouvert. Comme du métal rouge,
Le soleil disparaît derrière les collines. La nuit, le ciel étoilé est plus haut que partout ailleurs dans le monde. Votre sommeil est profond et sans rêve sous les étoiles. L'aube est gris pâle et fraîche le matin. Froides sont les nuits d'hiver. Les vents mordants s'abattent sur le feu de camp autour duquel vous et vos compagnons vous serrez les uns contre les autres à la recherche de chaleur. Brûlantes sont les journées d'été où vous chevauchez sur votre dromadaire à bascule pendant des heures interminables. Votre visage étouffé dans votre turban pour le protéger du vent brûlant, vos sens endormis, tandis qu'au-dessus de vous, dans la chaleur de midi, un oiseau de proie dessine ses cercles.